lana hanto lana aba mana lepon jan kemana lepon SMS ama anga berang urang mamis kol nak kanduang langsung disarang contoh sieti kamana kan nyoma ujang sase SMS ka aba mamang dia abang ama mangaja inyojo tarum pajapang panek malarai amaang baca kagadang lalo lana piciangkanlah hamato usalam menangi la abak buekan susu duo boto ko jago ama beko abak paniayo sianan batalepon yo salaru inangko jiko mangaku aba ayo kamari bedo kadang taniai de aba babini duo ko gadang isua janlah di kecean pulo karano iko rasio kita baduo antolah abak mana telepon tapi santuk gak sebentar antolah nak kok jago sama aku kok jago sama aku hanya ke rumah abak kok dah kadok dapat tapi ada banyak korban apa tangko imar eti imis itu lah kena ke rumah dama ama angko baga akhirnya antolah ya antok mambana apa sampai malu ijan lama nangi beko ama ajago anto lana hanto lana aba mana lepon jan kemana lepon SMS ama anga berang urang mamis kol nak kanduang langsung disarang contoh sieti kamana kan nyoma ujang sase SMS ka aba mamang dia abang ama mangaja inyojo tarum pajapang panek malarai amaang baca kagadang lalo lana piciangkanlah hamato usalam menangi la abak buekan susu duo boto ko jago ama beko abak paniayo sianan batalepon yo salaru inangko jiko mangaku aba ayo kamari bedo kadang taniai de aba babini duo ko gadang isua janlah di kecean pulo karano iko rasio kita baduo lalo lana piciangkanlah hamato usalam menangi la abak buekan susu duo boto lalo lana